Talofa lava sa moa le atunu pele. Le atunu o le atua. Wa iai o le finingalo o lona malo. Mātou te whātalo whātu le suafa manu malo o Yesu Keriso. O ia o lo tātou wali I ma lo tātou whaola. Wa taita ina mailo o tō soifua ma lo mātou niola. Tu Maia lo wa au, tu atu o mātou lima, awa o Keriso Yesu o lo tā ua sotanga. Le no ue o le atua, Omaia, nā tātou Tapua'i atu I le tua I le nei tai au matangofie. Tātou Tapua'i I le atua. O le whanau, o le tofi lea mai I le lii. We ua whanau mai, o le tawi lea mai a te ia. E pei o whana I le lima o le toa. E wha pea lava atali o tau le lea. Amu ia le tangata, mo tumuai la nautu. I le mama I la tau pea a la tau tau tala I le whai toa. Mai e ita mai. Talo le nganga Paia. Le tualo mātou ta māsiri se. Iwi ia lava la wa fio le nei tai au fau. Le aso wa e whaapopoina si o mātou ne yola vai. Whawhitai telelo mātou ta mā. Wala whai mai lo nuu lo mātou wali ie. Wasa mo yulu mo va mo lango. Mo fang la wa fio ya te I latou. Mātou te vala au I la wa fio I le ni lava I tula. Le nganga Paia la wa fio e fio mai. Fa Paia ma fa Manuia o le nei Sauniga. I le suafa o Keriso Yesu. Lo mātou wali'i ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi I atu le tua I le pese ua saunia.
Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whatuatua i le atua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, wa o whatuatua fo i a Yesu Kiriso o lo na alo e toa tasi o lo Tatou o le i. O le na whanau e le anganga paia, na whanau mai i a Maria le taupou, o le na pua ngā tia i le pule a Pontio Pilato, sa Fasa Taurina, sa Maliu, sa Tanumia, no o ifo i se oli, o le aso tolu na to e tu mai ai na ye uoti. Na fioae i le langi, o lo wanofo o ia i le tu tau matau o le atua le tama, o le e ona le malosi umalava, o le a toia fio mai o ia e whamasino i e ola a toa mai e uoti. Ua o whatuatua i le anganga pa ia, ua o whatuatua i e ka le sia pa ia e au fiai no uma. Ile ma le mafutanga o le au pa ia, ma le wha mangaloina o angsala, ma le toi o la mai o le tino o le tangata, ile ma le ola e wha vavau. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in common a faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in a realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo. Whawhitai tele lava le tualo mātou tama. Whawhitai ilo wanga alofa malo wanga lelei. Whawhitai ile ola pui puia mai I a te oelo mātou wali ie. Mātou te whawhitai ono walofa tu noa. I le tausinga o le ola o le tangata I le nei la arolangi. Ua e whaia o mea sili umalava. Ina ia iloa ai e le tangata. Wana o e lava le atua moni. Na whaia o le langi ma le laro langi. O lo walofa ma lo wanga le lei. Wa e sa mai ai le tele o le tamau ainga. Ina ia tupu ai e le tangata. Mai loa o na alofa atu. Inisi o usua tangata. Ai mātou te whawhitai tele lava I la awafio. A wā o aso umalava o le niola. E whetai ai mātou pua ngā mawhainga tā. Whawhitauli, manu I tau lo mātou wala. Ai te le mawhai o ne tu ua I mātou.
Mātou te mana tua la fio. Taimi, laulo wao le tai le li ie lo mātou nei ola whalau. Ai lo whātasi mai pe lava la fio. Le sāwalinga i le ola le li ie ma le mamori o le whiau o le tala le lei. O lo whātasi mai pe lava la fio. Whaftai le tua lo mātou tamā. Mea ai o vai e inu, o lava lava, fale, o mea umalava o mātou whaungaina. A walo mātou wola lo e tualo mātou tamā. Ai le ngata fo i lea. Whawhitai i lau tau singa lai le nganga ia te mātou. Le upu mai au a fionga Paia. Wa vea lea matai tai ia te mātou o le suru lea ma le marama lama i lo mātou ni ola. Mātou te whawhitai tele lo mātou tamā Paia. O le a mātou tāpena atu le li ie. Mātou te whawhitai atu i la wafio a wao le nei asu sā lo mātou atu wai. O le asu sā mātou te whamanatu ai le malanga whatupu. A Yesu lo mātou wale i ma lo mātou whaola. Ile a aipa ia o la wafio. Mātou te tatalo i la wafio. Mātou te whawhitai i lo walofa ma lo wanga le lei. Whale a onga o le whanau. Mauta ngase ngase. So se pule laa fu lava le i o le ni yasu. O whe lava iai le poto ma le ata mai mai la ufio. Mātou te le lingi atu le tua. Ina ia tofu si ai lau whanau le i e wa e ala mai i ate oe. Ia vi ia lava oe lo mātou tama. Mātou te whawhitai le li i le nei lava i tu la. Loto maulalo lo mātou wali i e. Waore ne taimi lo mātou ta mapa ia pei ona e si le fia. Whawhisanga i mātou i pōpō ngām whaing tāo le maliu mare oti. Ona o lau wala au lo mātou ta mā. Ai whawhitai le nganga o lau fio. O lo whai ma wha mā whanwhananga i a te i mātou. Ia vi ia lava oe wha wawau lava. A pangane alo mātou ta mā. Mātou o le whanau. Tumu se se ma whale tō. Vea o le nei tu rā le li ie. Whamole mole ma talia mai o le mātou nei talo. Wha mangalo mai a te i mātou te tas. I le vā i mātou mau au auna tofu. Tau singo lau e ka le sia po lau whanau. Lo mātou whatala le sa ili ili upo lau wa fionga Paia. E wā ma lau fio, ma lo mātou manatu whasau sili. Alo whangia i mātou li taimi o le ti ngā o mātou lotu. Upo mātou te tau te tala iai. Māfo whanga li lilo lo mātou wali ia. E soa soa ni mai lau fio. Whamangalo i ate i mātou ai le i ngotu i fōle la. Awane i a fiai i mātou i tofta whonga ti ngā le li o le laro langi nei. Whamangalo mai ate i mātou i me umalava o mātou sāvalia. Mea i le tautamari i la ufio i le sāvalingo le ola whaolotanga. Le tualo mātou te māwhamana mole. Whamangalo mai i mātou i le toto tau o Yesu Kirisu. Mātou mana o ngalo mātou wali i e. Mātou te wala au i la ufio i le ola ma le malosi. Nai o mātou tua ale li i e. Waloa o lo lātou soifua. Fua i ate i lātou le tino malosi ma le tino malolo ina. A mai la ufio o le poto ma le ata mai. I so te whata whai tau langa o lo tau asuinai le i puwai o le ola i le yasu. Alo whangia le ngā ruanga whita au ona lo mātou wali i e. Whamaru mai lo mātou ne e ka le sia lo mātou tamā. Le ola tupu tupu ae te tonu o le mālo la fio.
Fatasi mai oe le tua mai mato. Fatu tonuina i la awa fio mafu fonga lele. Awa ya te mato. A o la awa fio e o le malo ma le vi inga e wha lava. Whawhitai le tua le ni lava i tu la. A o mato sava vali fatasi ma la awa fio. Mato te mana tu ai le mata ngō fia ma le lei o la awa fio ya te mato. Le nei wa mato wala whai mai i le manuia. Ai vi ia pe lava oe e wha lava. O tau walu manga ma fuafuanga o le ni aso lo mato wali ie. Fe au manga ruenga ro wha whengai ma le totele. Ia iai la awa fio. Wha manuia le tua lo mato tama. Wo mai masani. A inga. Ma e kale sia umalava le tuolo e si le fia i lau suafa. Fatasi la awa fia mo se o matunu o Samoa. I lana whainga malo le li ie. Ia iai la awa fio. Tutuila ma manua le tua. Ia whape na foi na vailua tutusaina se manuia mo i lato. Fa manuia le nei atu nu tele lo mato wau mawai. Le li ie lo matou tamafa manuia foi o ngā ruenga o ngā luluei lau whanau. A wale tau se ino lau ngā ruenga Atoa e foi. Ma ngā ruenga te tonu o latou a inga te tas. Le tualo matou tama se leo le puapu ngaro e si la fia mo e whawhafonga e le nei tula. Alofa ngia i latou. I rungo le sami e ama le lau le ele. O leo la matou nei te talo. Mātou te vala awa tuai ia te oe le tuol te male alo mare ngang Paia. I le suafa o ke riso Yesu. Lo mātou wali i whaola. Amene. Tatou vivi atu i le tua i le pese ua Sauniga.
Whaitawina wa fionga Paia le Atua. Tusai ma le tusi whaita waso re kālesia. Maua mai le evangalia Mataio na Mataio pe luas fumaleono. Le tusi whaitau lo iai le whaipu mua e whaangata mai le sefulu maleono. Ai la o whaitawina o na nai whai upu. A wā le tātou upu mo le nei aso. Whafunga Maia. I le whaitawina o a fionga Paia a le tua. O na sawa i lea i a te ia o le whawhine, ma le whangu a la pasa, ua iai le suahau manongi tau tele. O na lilingi ai le e ia lo na ao, a o ta oto o ia e tau mafa. Ua iloa e o na soo, o na ti ngā i lea o la tau loto. Ua la tau wha pe ane, se ale mea, na wha mau wai le nā mea. Wā, na whātawina le nā suau. E manongi e tu sa fōi lea, ma le tele o sona tau. Ma fōi na atu ai o le tupe i e mātifa. A ua sila fia i Jesu. O na whāpea atu le o ia i a te i lātou, se ale mea wa o tō whaalave ai i le whawhine. A wā o le mea le lei, wana i a whaia i a te au nei. Wā tō te nofo pēa mai e mātitiva. A o au nei, tō te le nofo pēa mā. Wā uwarilingi e ia le nei sua au manongi i lau tino, e whai ma whātai muanga o lau tanunga. E moni, au te whai atu i a te autou. Ono uma i le lalo langi, e tala i nā tuai le nei tala le lei. E tā wai le mea ua whaia le nei whawhine. E wha manatu ai i a te ia. Manuia mai o le atua i le whaitawina o ana fionga Paia. Ma i atu mau pe lava o lona vi inga e whavavau lava. Amene. O le aso sā o le Laupama. E esa le matango fio re ne yaso pe a Tatou tō manatu iai na Mafuta. I le fia o le tamaititi. E i o lana Laupama. Ma fola i le ala. E wha manatu ai i le malanga whatupo Jesu Jerusalem. Ai o se aso fo i le ngata i le fia. A o le aso fo i e wha anonoa. Ai pau fo la leo le aso, na ilo ai Jesu o le tupu. Tasi lava le aso. O le aso le Laupama. Wa maasali i ai leo kerisiano, ai le ngata fo i lea o Israel. Wa na fo mai fo i le taimi o le tupu o Solomona. Ina wa te mai o Solomona, i le fio mai tonu i Jerusalem. Ma le whao unga sa ia te ia o le swau. Ai whai mai la le manatu AUTU o le so. O le Meaalofa Atoatoa. O le Meaalofa Atoatoa. Se toi wha manatu lava whai upu nei e lue whapea. A wā ua li lingi e ia le nei sua u manongi i lok tino. E whai ma whatai muanga o lok tanunga. E moni, o te whai atu i a te autou. Ono uma i le lalolangi e tala i nā tuai le nei tala le lei, e tā uai le mea ua whaia le nei whawhine. E whaamana tuai i a te. A o i le taimi e fōa i ai o Meaalofa. E tā ua whai lawa le tangata ina i a Atoatoa ma le lei. E a fua mai e fo i le atangia o le loto o le tangata alofa ma le wha maoni. Ai e fo i le Meaalofa Atoatoa e fo ai ma le mauti noa e o tia mati ngā lona tauna uma. O na fesili lea i le loto o le tangata i le so.
Wa e talia ina ea le Meaalofa Atoatoa wa fawai mai ele tua ia te ai. O Yesu Keriso o le Meaalofa Atoatoa lea wa fawai mai ele tua ina ia Atoatoa ia i o lo tatou wana. Wale na o le lalo langi nei. A o le langi e whāwha. O nei aso uma tātou te ola ai e whatu seina lau keusiano. O aso uma lava o le aso Laupama ona. O lo o a fio pe lava Yesu ia ai o fina ngalo ma tagata. O tagata o mafoi o lato talia Yesu i lea se konde ma le minute. E aveo ia mo lato wali i whaola. A tonu te le o maua se taimi polo nei fo tagata. Ta te whafola ai se ala i se Laupama. Ai ape ata tala o ta Lotu. Ai wha a fio Yesu Keriso i lo ta wane yola. Ona ua au mai ele tua o le Meaalofa i Atoatoa. Whatino ina le malanga whatupo Yesu Yerusalema. Te maile manatu nei tangata i utaia. Sauloa. Ave ese le malo le nei Roma o malato whaina. Whato i lalo la tau mo mato polo. Ai te e mai Yesu i le ase. O le whaai longa o le file mu. E leo savali mai i se taua, a o savali mai ia file mu le nuku o le tua. Ai asi le sila ia i le tua i le netu. E nei popole lava le tua i a Roma ma whainga malome me tupu tonu. Na mana o le tua i le loto o le tangata, ina ia maua e le tangata le Meaalofa o ia fuai mai. O le to finga lava o Yesu e oti. Ai o to tonu fai o lo tatou ni loto, o lo iai fai o le filifilinga a le tangata, i le talia ina le oti ma le tutu. E o mai lava i le taimi, wala talata mai li sāwa linga le li whaola. O fia tangata ma pati patia le hafi o mai o Yesu. Ai na mautala no e leo le ala le nao le o mai o Yesu. Feita loia Yesu. A fe mai lea onga tuspa ia ia te i tā ua. E wha pena fo i tā ua i loranga nei. Tā te fia i mea le leipe ati tupu. E vi ia le li. Ai a o mai puapu ngā ma whaingatā ua ngalo Yesu ai pule o lo tā ua loto i lo tā ola. Fe mai o lo iai pele nganga pa ia o le atua. I lana whanau le nei vai tau. Le aso o le paseka o le aso foi lea e tā ua foi te tonu o Israelu. Ai meise lau keusiano. Na iai le whatanunga i alato o tu le toto le mamoi i lunga paua fai te toa. A sauda angeru le po. E ola. Ale ai. E oti. Le paseka le nao le uru fale e se mai. Le uru fafo e se mai o Israelu. Puapo ngā ma whaingatā sa iai ai kupita. Le toto lava la le tasi o le mamoe. Lele ua vali ai i tā ua. Ua saule oti maru esi mai tā ua. Ai maua i tā ua o le ola e whaamwhau. O le toto o le whenga inga whau o le manu malo i a Isu. Ta i mā nia rau Laupama si wafonga o le tai o whau mo le ni asu. O le toto ke riso Yesu ua ia te oe ma le nganga pa ia o puapua ngā ma whainga tae te tupu. A o le mea sili o na tā ua wa e tari tonu. Ia Yesu ke riso. Ma e maua ai le manuia o le ola e wha. A tō MANATU fo i le loto o le Meaalofa wina mai e le tua. O na tātou mafo faule i le tasu i tu. O awa enga o le nei Meaalofa. Mua o le file mu. Wa au mai e le li. Lua wha manga longa. Wa au mai e le li. Tolu. O le toe tu lai mai o Yesu ina ia e ola. Lea la o lo to toi ai le to telo i tātou o le whanau o le toe tu.
a o le tape nanga le nā le tua i lo tātou ni ona. Whemai ina ia tātou o nei loa ai fuafuanga le tua i le ola o le tangata soifua. E tupu umare me umalava o toi luaso o mana i le satau. E i le taime o i le ita i le tangata. E i le taime o ai le tinga i le lotu. E iai le ita, awa le ita maang sala ai, a iai fo i le ita i le lei. Mai Paulo, au wala ne ingotu le lao e ita pea. Le ita la lea sa i loa i te tonu o le aipa i o le tua Yerusalema. A o le ita le lei, ina ua fio atu le li i whaola i le whale pa i o le tua. Ua whai ai le whatauina o me whanga. O le ita le leila le nā isu. E whai loa mai e ina o ia e mawhau whau i lo nā tua. Ai le i anga salai. Le tape nanga atoa o le ni yasu. I le talia ina o le Meaalofa Atoatoa le tua, tātou sā ili te tonu o lo tātou lotu. Whemea upo Samoa, ono i nāre a ai o whinangalo. O le atua. Po watu ina atu e i le atua le Atoatoa o lau Meaalofa, o lo wala mo Yesu. Pau lava de nā o le Meaalofa o lo mana o i le atua mai atu ai. E lau le tele o ni au tupe ma ni au oa po le alava. A o lo loto i a foa i atu. Mo Yesu. Ina ia ola whātasi ai ma Yesu ke riso. I le nei o langa ai maise le ola e whāpa. Matalia ina ai o pōpō ngā mawhainta. O Sau Maria. Le taunga tau le ne whangu alabasa. Tanga i foi la i loto o le auso o Yesu. Na mua la tau whātau wemu ma tomu mumu. Ai se awa mawai le nei. Swau manongi ale ave whātau na mailo tupe ave ie mativa. Wa misia i la tau le ngā luenga le nei tina. Ese le taua. Taimi foi leo wa toe whauina ai o lo nao. A o tau mafo o ia. O le whaai longa le nā. O le nganga pa ia o whaatasi i a Yesu. E toe tu lai mai ai i le nganga. I le mana o le atua le tama. Mai lo ai o tā pena o Yesu o le tupu. O le langi ma le laro. Ai sa whautua pe lava Yesu i na so. Tua pe lava ma le loto maulana. A whai e tatena nofo pe no lo tā ua loto mawalunga i le wha mawalunga. E pongi sālo tā ua wa ai i le loto maulana. Tāte le mawale a ano o le whi au o le ni yasu. Tāte le mawale winga o le Meaalofa Atoatoa wa fo ina mai e le tua. Ai se a. E tā waile nei Meaalofa Atoatoa i ai tau. Ona o i tātou o tangata i le Atoatoa. Ai o le Meaalofa na whaia e le atua e le whaia se tangata. Tanga i la i le loto o Maria. Ese le matamofi. O mea umalava sa ia wha polopoloina a wale tausanga atoa. A wale aso o le paseka. Wale a vea i le me tatau o na ave iai. Ai ua whauina ai le tino Yesu Kiriso. Le ale le nalo whetara iai Yesu, po o whea lava nei tō le laloange tala, inai le nei tala le le. A vea na le whau unga le tinalea. E whai ma wha manatunga, ia te ia, tātou te muli muri ai. Talia Yesu lau loto. O le ala nāmare a ano atoa le wha moe moenga, le tusi whai tawasu. Ia atoatoa lo fo iatu ia Yesu. Ave uma iai lo wola ai tautua mo ia. E fisoasuani le tua i o popo ngā o whaita. It is true when we come to the Gospels
when we see how God works in our lives. As we come to this story, it is very significant to all of us. What she was saying was, when she poured this perfume on my body, Jesus said, she did it to prepare me for burial. Truly I tell you, wherever this gospel is preached throughout the world, what she has done will also be told in memory of her. We can now call it Holy Week. But these few days in the Gospel's accounts reminds us today about our human response to it. We can realize how much drama they went through, pain and suffering. But it is Psalm Sunday. This is a Palm Sunday for all of us. As we sing our psalms to our Lord to give Him thanks and glory, as we lay down our palms, our Lord Heavenly Father, this is for you and your glory. So what does that mean to all of us? When we sing from our hearts, when we open our hearts and let Christ come into our lives, and then we exchange gifts, are fully surrendered to God, as God Himself fully surrender or give us His whole gift, spotless and kind. Today, let us open our hearts. Let Christ live in us. Invite Him to live in us, so we may continue to serve and to love one another. Even this event, it was lead to destructions, but believe it or not, God knew it all. God knew it all. Despite what happened in those days, but fast forward to where we are today, it's time to open our hearts and let the King walk into His kingdom that is in you. May God bless you in Jesus' mighty name. Amen. May God Himself, God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May God be with you all. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Oh
Ia, te tonu reua Maia ia Sauniga o nei tai au. Ai au pea ona malama ia Tatou fonga anga foi manisi fain Tatou Tapua'i whaatasi le nei aso. O le Tatou Tapua'i ngai le tonu lava o le potu whaasara lau. O le amatanga lea o lana ngā luenga whaasara lau ni vai aso Atoa. Pe ia on sawa i le amatanga. Ia whamaruru atu o lea na Alopopo i tia masina atu o lefto atu maua statu whilo inga lunga nei o na sa pisi lava e le ngata o whiwhi au nei i ngā luenga ia sa pisi lava ia le matu kanisi le lafto a mai al matu singa whianga inga ma le matu whiwhi au ia Samuelu aftiti mai whatua ia Amene ia o le matu tapu inga tele fto a matari sifuru ma le lua o lea ua a matari ngā luenga whaali tio lava ia mo le vai aso atoa. Whaftai tele ia i le te autou mwhai on Tatou Tapua'i whaatasi le nei aso. Ia whaftai whi mo le upu mwhai on luluina i le nei aso. Whaftai lau sunga le i whaifi au. Pastor Samuelu, Matafeo. Ia e tusa o le tapenanga o le upu ma le whi au o le Laupama i le nei aso. Ia whaatumuina le Atua AUTU. Ia ma tapena whaaleanganga pia e whesoa soani ai. I le Tatou e kanesia, ia me se fo i tura i mei o le Tatou whaifi au, ia o le sunga Samuelu, Matafeo, ia ai aftiti, ia pei ona Tatou TUSI lima uma iai, a ora ngā runga whaare tio rawa ia, e le mwhai ona tuua, ia e pei ona whai ei lau sunga, ia ma tai le potu nei, e tai alai Tatou ngā runga whaare tio i le vai aso atoa, paftai mo le whiau o le nei aso, ia anga le leile atua le soifua ma leora malo tapena ia Samoa ia Manuia tele ia le nā vai aso o whaamalu manu mai whi au mga luenga ia tuliloaina le soifua ia masomato wola e lo Tatou tama sili le rangi soifua ma ia Manuia Tatou whai u le talo le tualo mātou tama pa ia o Maia nei le ngā ruenga lau whanau. Whaftai mo le upu tō ina mai la o fio. Ua mamoli atu i ai mawhina ngalo o lau whanau. Ar wha moe moe ngā siri le ngā ngapa i o la o fio. E urfia i la tō le alofa ma le angane lei. Ma le muti muti vale o e lo mātou tamapa ia. Wha maria mai la o fio i le ni yaso. I le suafa o ke riso Yesu lo mātou tamapa. Mātou te ole mwala AUTU i a te oe. Amene.